No, no, va bene, non sei che sono del capo E che punto è il problema, perché c'è andato a me Allora Con il guantino Eppure perché se sbaglia prende il ferro Allora, il lavoro, primo round Il lavoro è diretto, schivo Cross, schivo Spostati che ce l'ha delle gambe Allora, sono qua Ok Ok, questo lavoro qua Cosa faccio, lo faccio dare all'allenatore BAM, colpisco, schivo BAM, colpisco, schivo Ok, primo round così Secondo round invece Secondo round Diretto, cross, schivo Come vedete Mi passa vicino al proletto E' inutile facciamo fame Che poi ci vuole un'ora e mezza di tornare di qua La palla è grande La palla è grande, 20 cm E' più di un pugno Basta che mi sposto Ruotando vicino Oh, questo è il lavoro Oh, questo è il lavoro Uno là, uno di là E iniziamo No, no, non ce l'ho sempre io Se sbagli ti fai male Se sbagli Ti fai male Pronto, ci fai male l'hoffa l'hoffa, l'hoffa